nagsusubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mag-isyo sa war on drugs, palagos man subutang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na balikan. siya na anas tirong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga rally na may koneksyon sa State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ginibos sa siyudad kang Naga. Rosel Bandojo case, ano na ang update? Aramon. Inkwentro kang militar asin NPA sa Masbate, nagwalat ng 7 gadan asin pagkaka-recover nin mga badil. Mayor Leni Robredo asin 3rd District Congressman Nelson Ligacion, bisita sa graduation ceremony kang Naga College Foundation. Uyaan mga bareta sa aldaw na ini. Ako si Antoinette Eduardo. Duwang grupo sa Camarines Sur asin siyudad ni Naga an magkasuway nagtiripon ngunya na aldaw kasabay kan State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. An sarong grupo kontra kay Presidente Marcos. Mantang an saro iyo si mga nagpapabor sa presenteng administrasyon. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Kan sa tuyang grupo sa buong sangunyan. Pinapabis kami po ang samuyang chairman ng Metro Naga pagtaripon. So kayo punta po ni spread. Mayong aasahan na malinaw na datos ang kampo ni Nelson Rodriguez, Bayan Muna, para masolusyonan ang krisis na inaatubang kang nasyon sa ika-4 na State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Huli tahas tangunyan, padagos ang pagdakol kan mga mayong trabaho, asin palangkaw na palangkaw ang presyo kan mga barakalon na iyo dapat ang enot na naresolbahan kang gobyerno nasyonal. Maling-maling datos ang sasabihin ng Pangulong Bongbong Marcos ngayong SONA. Wala tayong asahan na malinaw na datos para maibsan ang matinding krisis na inaabot ng ating bayan, ng mamamayan. Mas lalong nalugmok ang krisis ng bansang Pilipinas sa ilalim ng kanyang pamumuno. Tumaas ang tantos ng nagsasabing sila ay nagugutom. Tumaas ang tantos ng malawakang kawalan ng trabaho. At mababang sahod, napakataas ng mga bilihin. Kaya wala tayong aasahang malinaw na datos kundi puro bubbles, sambula ng mga pahayag ang aasahan. Kung kaya andito ang mamamayan na isisigaw ang totoong kalagayan ng mamamayan at ng bayan natin. Alagad tubod si Joel Pilogo, tagapagtaram kan Metro Naga Peace Movement Federation, na ginibo kan gobyerno ang gabos na paagi para matabangan ang publiko. Yaon man ang grupo ni Pilogo sa Plaza 15 Martres. Pinaglinaw kaini na mayo subot sindang balak na kontrahon ang ibang grupong nagkikilos protestang winaaldaw. Gusto lang ninda ipaabot sa publiko ang mga naginibukan gobyerno. Ang gobyerno may mga ginigibo din para sa mga tao. So nadadang kaya na ang balyong grupo is puro na lang critics. Kung gusto talang ipasabot na iniyusa mo yung ginigibo para nagkaigwaman kami ng peace rally para ipabisto din sa mga mamamayanta na kadakalumani kamarayan na ginigibo sa tuyang gobyerno. Kaya man kami nagkukontra sa mga pagpupuna sa gobyerno nailing taman minsan na may mga nagigibuman talaga. Pero ang hina-highlight mi lang kaya adigdiyo na kadakol-dakol ng grupo na natatabangan kaya nga ni sasabihan sa tuyang gobyerno na magbilog ka mo ng mga organization para ang mga bawat ahensya kaya maitinatabang sa mga tao na sarong bagsakan lang bako na individual na hanapong kang gobyerno na saro-sarong tao. Katuninungan asin kauswagan para makalikay sa maribok na sitwasyon ang pinagtutulod man kan grupo ni Ramon Oliva halik sa kaparehong organisasyon. Sigon ki Oliva, kung dai magkakasararo ang lambang opisyal, dai masusolusyonan ang pangangaipukan publiko. Nakaantabay man ini kaibang sa iyang grupo para dangugod ang sasabihon ni Presidente Marcos sa SONA. Dakula ang paglaom kaini na magkakaigwa nin programa ang presidente para sa mga paraoma. Kami ang grupo po sa nagtutulak ni kapayapaan para makaiwas na kita duman sa magulong sitwasyon ng sa kasalukuyan ngunyan. Kung baga nahihiling ta
kung dahil kita magkakasaro duman sa tuyang magkahagadan na nagbabaranggaan na kung minsan naiiling tangani mismong nakatukaw sa tuyang gobyerno na sa congressman, sa senado, asin sa presidensyal, na garuda ay nagkakasurundo. Ang sandang pagkakasurundo, napapabayaan ninda. Itong pangaipo talaga kang sambayan ng Pilipino. Lalong-lalo na itong pang-aral daw na ginagamit sa tuyang mamayan na nagtataasan ng presyo. May accomplishment ko no, yung sinasabing 20 pesos yung bigas ng satuyang presidente, pero dahil pa man siya gabos. Pero dahil hiniling itong programa kung paano itong kalugihan kang mga magsasaka sa ngunyan. Dahil sa ngunyan, kung baga natabangan yung urban committee o yung mga sektor ng senior o yung mga support base, yung mga maralita, pero mas ginagasaan yung kabuhayan ng magsasaka. Na lalong na binarat na sa ngunyan, lugmo kami sa kahirapan, parang dilubyong pumasok sa amin. Kaya sa ngayong araw, pagsalita ni Presidente Marcos, ibig namin marinig, ano ba talaga ang programa sa mga magsasaka na siyang nagpupultatanim ng pagkain ng sambayan ng Pilipino. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Pinagpapasalamat man ni Nanay Nelly Jeremias ang tabang na itinaukan gobyerno sa mga arog niyang parauma. Alagad naglalaom si Nanay Jeremias sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maresolbaran kan Presidente ang presyo kan paroy urug na tahalangkaw ang presyo kan krudo asin labor, kun kaya kinakaipuhan man na ilangkaw ang presyo kan sa indang produkto. Idinagdag pa kaini na dapat tawan prioridad subuot kan gobyerno ang mga arog nindang parauma. Ang inaasahan may po nga ni talaga na makatabang, ako pasalamat man na may tabang man siyang maray sa parauma. Kaya lang ngunyan, ang gusto kong makaabot sa mahal na Pangulo, itong resolveran niya ang presyo ng palay. Dahil wag niya lang tingnan yung mga consumer. Anuin niya naman yung mga magsasaka na naghihirap sa pagtatanim. Kung walang farmer, walang rice. Alam mo kung ano ang pagod ng isang magsasaka para makaproduce ng isang butil na rice. Dahil kung alam lang ng mga ibang tao na alam ang pagsasaka kung ano. Ako 70 years old na, nagaano pa ako, naghirap ako kung hindi ako nagtitinda, nagpupunta ako sa farm. Nagaano ng kuhol, nagaano ng damo. Oh. Takong puro naman bayad. Mataas ang labor, mataas ang krudo. Hindi naman tinataas ang produksyon namin. Oh. Bakit naman ganyan? Yan lang ang nakikita ng ano yung palay. Bakit yung ibang mga commodities like ano yung diesel, yung mga gasolina, pag sabing taas, automatic taas. Tapos kami kinukontrol, bakit naman ganyan? Marami nang nasisiraan na mga farmer na ayaw na magtanim. Doon nga sa amin, mayroon ng mga bakante ayaw na magtanim. Kasi ang kaso sila, halimbawa, 30,000, makakaproduce lang sila mga 20 or 25. Padagos sa mga bareta, proyekto na mataong solusyon sa pagbabaha na namatean kan mga residentes bako lang sa Bicol kundi maging sa ibang parte ka nasyon ang gustong madangog ni Naga City Mayor Leni Robredo sa sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang detalles aramon ta sa report ni Christine Reyes. Sa ika-4 na State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, digdiliwat na ilalatag ang gabos na nagibo ka sa iyang administrasyon sa laog nin 3 taon na. Kabali paigdi ang mga proyekto nagkikibuhon sa mga masunod na bulan asin taon na makakatabang sa lambang Pilipino. Pagsimbag sa mga problema asin pagtaon ng solusyon sa mga napapanahong isyu kang Pilipinas. Para kay Mayor Leni Robredo, arog kang kadaklan, gusto niyang madangog ang pag-urulay manungod sa paggibong aksyon sa pagtios, kabuhayan asin ekonomiya. Dagdag pa ni Robredo, huli sa namatayan pa lang na magkakasunod na mga bagyo na nagpabaha sa man iba-ibang lugar sa nasyon. Ang flood control projects ang kaipuhan tawan atensyon para malikayan na ang pagbabaha. Ang plano kan gobyerno sa isyong ini ang hinahalat kan publiko. Siyempre gaya ng ibang zona ang nais natin na mas masagot
yung mga pinaka-urgent na concerns ng lahat na Pilipino. Parating udang, kahirapan, gutom, ekonomiya. Pero pinaka-recent kasing pinagdaanan natin talaga baha. And yung baha, hindi lang siya ngayon nakakonsentrate sa Metro Manila, pero marami pang ibang lugar sa Pilipinas. So ako, lalo na sa mga lugar na binaha, lahat yan umaasa na makarinig ng very concrete plans galing sa gobyerno kung paano maiibsan yung paghihirap ng tao na dulot ng baha. Kang haputon si Mayor Robredo manungod sa ipinahiling na performance ni Presidente Marcos sa 3 taon sa pwesto, dain naman siya nagkomento. Kung i-rate po natin yung last 3 years niya. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, para man kay ako Bicol Congressman Alfredo Garbin, tulong tema lang sa State of the Nation address ni Presidente Marcos ang mawut niyang madangog. Ini kinababalihan kan proyekto para sa South Luzon Expressway, pagpapalawig kan biyahe kan Philippine National Railways hali sa Bicol pasiring sa Metro Manila, asin programa para mabawasan ang epekto kan pagbabaha sa rehiyon. Sa iba pang bareta, naka-full alert ngunyan ang Camarines Sur Police Provincial Office bilang pagbabantay sa State of the Nation address kan Presidente kan Pilipinas. Nag-establish din mga border control points ang kapulisan sa probinsya para masiguro na mayong makakalusot na persona o grupo na makakaistorbo sa zona. Sigun kay Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director kan CSPPO, ang gabus na estasyon na yaon sa Maharlika Highway ang may mga Motorist Assistance Center para masiguro ang seguridad sa bilog na panahon na pinagkukondusir ang zona. Ngayong araw na dinadaos natin yung zona, yung Camarines Sur PPO po ay naka-full alert. And nag-establish po tayo ng mga border control point para masiguro na within the Bicol region ay walang makakalusot ng mga lawless elements na pwedeng pumunta ng Manila to disrupt the zona of the President. Yes, lahat ng stations along Maharlika Highway, yung kanilang boundaries, meron tayong ini-establish na Motorist Assistance Centers and border control points. Padago sa mga bareta, duwang sawa asin sarong Philippine Cobra na rescue kang City Enro kanaga kanakalihis na semana. Ang detalye sa aramon to sa report ni Christine Reyes. Tulong halas ang nakuha sa syudad ng Naga pagkatapos sana kasigidong paguran kanakalihis na semana. Pinag-rescue ini kanaga City Operatives for Basic Rescue of Wild Animals o Naga Cobra sa pamamayo ni Mr. Alex San Jose, Naga City Enro. Sarong reticulated python ang nakuha sa barangay Santa Cruz na may 39 pulgadang laba. Makalihis ang sarong oras. Liwat nag-report ang mga residentes kanasabing barangay na liwat sindang nakakuha ng sarupang reticulated python na igwaman 38 pulgadang laba. Sa barangay Balatasma, nahiling ang sarong Philippine Cobra. Inito turn over sa Penro, Camarines Sur. Kaibahan ang enot ng duwang reticulated python na bubutasan sa may barangay Panikwason, harayo sa mga kaharungan. Ang last week lang po, tulong pidaso. Si duwang python, reticulated python, saro lang si location niya. So possible magtugang lang ito. And si saro man, halit sa residence kang former Vice Mayor sa Barangay Balatas. Ito, delikado ito talaga to, cobra ito, venomous ito. Nakanood naman subot ang publiko, huli tapag nakakahiling ning halas. Tulos man sinda nag-aapod ning tabang sa City Enro, asinday na inigidagadan. Mientras tanto, ang isay man na magadaning wild animals ang mabalga sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act o Republic Act 9147. Kung kaya padagos ang saindang pagirumdom sa publiko na ipaaram tulo sa saindang opisina para ini marespondihan asin maaksyonan. Maringali po, masasabi ko medyo ang level of awareness ng mga taong din halangkaw na compared sa dati. Na pag nakahiling halas, ginagandaan. Ngunyan po, naibata si trend sa pag-create kang Naga Cobra, nagkaigong awareness sa tao na pag nakakahiling halas, report mo na sila. So, yan man din ang grupo immediately na-respond sa mga arugay na request. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes,
Newsbreak. Mientras tanto, inaasahan naman na kung maglangkaw ang tubig sa ibang parte kan syudad, iyuman ang pagluwas kan mga halas, hulita nagahanap man ininin halangkaw na lugar kung kaya nakakaabot sa mga harong. An pagirumdom kan City Enro, da isubuot kulugan an mga halas, hulita kung takot ang tao, mas takot subuot ini asin da iman tulos nagaatake. Pag tag-uran po kaya expected na malangkaw ang level ng tubig lalo na sa mga areas na binabaha. So ang habitat po kaya mga cold-blooded na yan, itong lugar na medyo malipot. Kaya gusto nila sa ilalim ng kanal, sa mga basa-basang lugar. Yun din ang inaabot kang baha. So pag inaabot po yung kang tubig baha, tendency ka is ma-seeking higher ground. So yun na po yan, nagalaw sa harong, sa mga establishments, and kadakon kitang sightings, snake sightings, pag-araw ka ng tag-uran, expected na po yan. Padago sa mga bareta, 7 miyembro kan New People's Army ang pinagbawian in buhay matapos ang enkwentro kasudma sa Uson, Masbate. Nabawi man kan militar ang mga dekalibreng badil asin mga subversibong dokumento. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Hawakan mo muna do. Sapal kayo do. Abante, abante. Abante! Saan yung pwesto na, sir? Dito sila. Sila sa Gundaw? Andun sila Gundaw sa kabila. Oh, abante! Walang babaril sa kaliwa, ha? Officer, nakabang manggaling. Pag-i-plastaran sniper ka mo kay Captain Losanida. Ini ang video footage sali sa 9th Infantry Division Philippine Army sa aktual na 30 minutos na enkwentro kasudmang Domingo sa Barangay San Mateo, Uson, Masbate. 7 rebelling New People's Army ang binawian in buhay asin naka-recover ng siyam na high-powered firearms. Ang mga nagadan na rebelde ang miyembro subot kang Kilusang Larangang South Sub-Regional Committee 4 kang Bicol Regional Party Committee. Huli kang enkwentro, nagkrear inining grabing kahandalan sa mga residentes na pirita na maghanap ng salbadong lugar. Si Punong Barangay Erlinda Chavez higot na kinundinar ang aktibidad kang armadong grupo sa saidang barangay na subot madara ning malain na epekto sa saidang lugar. Nagluluha man si Nanay Rizara na nangapuda na kung igwaman sidang partidaryo niyaon sa grupo kan mga rebelde na punduho na ang aktibidad huli kang paghandal na pinagdadara kaini sa saindang pamilya. Maayo na aga sa ato na tanan. Ako po ang kapitana didi sa Barangay San Mateo. Kung diin igo kami na sin, problema na dako-dako. Ang sahon ako, tahimik lang ang among barangay. Pero yan ang binulaga kami sin enkwentro galisan mga military kag sanin mga terrorist. So ginahangyo kung tani na sa aton mga kaurupod sa barangay na kung may mga tawo kamo na makaduda-duda ba na dili ta kakilala na taga didi sa barangay, pwede pakisikreto pag-report sa mga otoridad. Na kung pwede, kung may pamilya man ako na nakaintas ang kaaway sa army, iudong na po kay nahadlo kami na madadamay ang kadamuan ng pamilya. Kaya kung pwede pakiusap lang, umudong na, makisad na nalugod din sa inda. Kaya na, malay niya na, inaagihan namon ang kudog sa lawas ko. Alang-alang sa akong mga pamilya, nagbarakwitan kami. Kaya kung pwede, nagigiistuyahan ako na kung sino man ang kadugo ko, kapamilya ko, na ada sa inda kalaban, iudong na. Sinabi man ni Major Frank Roldan kang Division of Public Affairs kang 9th Infantry Division Philippine Army na inisubuot ang pinakadakulang enkwentro sa Masbate ngunya na taon. Nangyari ang enkwentro sa rong simana matapos ang pag-asumir ni Major General Aldwin Almase bilang bagong Division Commander na nagsugo kan Focus Military Operation. Pagkakamatay ng 7 NPA at pagkakasamsam ng siyam na matataas na kalibre ng baril ay ang pinakamataas na bilang ng na-recover ng ating mga kasundaluhan dito sa Bicol Region ngayong taon. Isang linggo matapos maitalaga si Major General Aldwin Almase at matapos niyang ipag-utos ang Focus Military Operations parang tuluyan ng matuldukan ang armadong pakikibaka o ang insurensiyang dulot ng New People's Army.
Padagos pang pinag-aaram ka militar ang pagkakabisto ka mga nagadaan na rebelde. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maski nagtrayumpo ang militar sa nangyaring engkwentro sa Uson, Masbate na ikinagadan kan 7 mga rebeldeng NPA, bako man subot ini ang nahihiling na solusyon kan 9th Infantry Division Philippine Army para matapos na ang insurgency sa rehiyon. Liwat inapudan kan militar ang mga natatada pang mga NPA na aprobitsaran ang reintegration program kan gobyerno para maging normal ang sa indang pagbuhay. Sa kasumpay na bareta, tulos na kapagpadaranin tabang ang DSWD Bicol sa mga residente na naapektaran kan engkwentro kan mga rebelding NPA asin kan militar kan nakalihis na Domingo. Pinanginotan mismo ni DSWD Regional Director Norman Laurio ang paghatod din 566 family food packs para sa internally displaced individual na yaon sa evacuation center sa Uson, Masbate. Sa pakikipagkoordinar sa 2nd Infantry Division na Philippine Army sa LGU kan Uson asin Barangay San Mateo, nakondusir manin psychological first aid session para sa mga kababaihan asin kaakian na nakamate nin pagkatakot huli ka nangyaring baradilan. Padagos pa sa mga bareta, ang pinagtutunaw na copper wires kan sarong person with disability sa laog kan Harong sa Barangay San Felipe ang naging kausa kan kasulo. Ang copper wire ang pinagkakalakal subuot kan biktima. Dai naman naglakop ang kalayo sa ibang Harong. Nadidipisilan ang Bureau of Fire Protection sa pag-imbestigar huli ta dai nakakataram nin tultul asin may diferensya sa pagdangog ang biktima. Padagos pang pinag-aaram kan BFP Naga ang danyos kan kasulo kan nakalihis na semana. Si Kos, ang lead namin is yung nagluluto siya ng mga copper wires, tanso para ikalakal allegedly. Kaso parang hindi niya natansya yung apoy kaya kumalat since yung place din niya is maraming mga scrap na nakatago. Ganun yun, kaya kumalat siya, hindi na nakontrol. Yung initial na estimate, coordinate, may second follow-up investigation pa kami kung yun talaga. Nahirapan din kami mag-investigate kasi si occupant is PWD, so hindi siya makausap ng may challenge siya pagkipag-communicate sa kanya, pipi siya, bingi. Mientras tanto, binisita man ngunya na aldaw kan mga personahe kan City Social Welfare and Development Office ang nasulong Harong sa Barangay San Felipe. Ini para hilingon ang kamugtakan kan person with disability na nakaistar sa nasulong Harong. Natawan naman ininin pangenot na tabang sa pagkakan. Hihilingon pa ang istaran na nasulo para sa tabang na itatao sa iya. Naaraman mi ngani na may kasulo dyan sa may parte kang isla na part na palang kang San Felipe. So, ang nangyari, si Saro Oming staff, iyo ang nagduman kasi siya man ang pinakarani. So, itong kasulo palan, bali PWD ang yaon duman, pero ang kaibahan yata is mag-agum din na yaon na sa Manila. Dahil mi palang nabi-verify ngunya na Lunes kung paano kami makakataon ng ayuda para mapakaregulare si Harong. Kasi dahil mi masyerte kung pwede bang takwan itong PWD. Kasi sa ngunyan nga ni, ang report sa mo, pigdara na siya sa barangay hall. So for the meantime, duman muna siya maistar. Abang may iistaran, pigtawan mi siya ng kakanon for the weekends. Tapos ang dangog ni nagbabalik-balik duman sa lugar kung saan siya nasulo. Kaya ngunyan papadumanan mi sa barangay. Padago sa mga bareta, girumdum panindo ang pagkawara kan sarong estudyante na si Rosel Bandoho na matapos ang pirang aldaw mayo na ining buhay kan madiskubre. Nakuha na kaya kan sa iyang pamilya ang hustisya matapos magsaangat nin kaso sa sarong personang itinutok dong sospek sa krimen. May follow-up kayan si Christine Reyes, exclusive.
2 taon ngunyan na aldaw kan makua ang hawak ni Rosel Bandojo igi sa bakanting lote kad Barangay Liboton, Siyudad ni Naga. Alagad hanggang ngunyan, kurahaw kang kadaklan lalo na sa iyang pamilya. Iyon na matauwanan ng mustisya ang karumal-dumal na krimen na ginibo sa 17 anyos na daragita. Banggi kang July 22, 2023, kan magpasiring si Rosel sa sarong convenience store harani sa indang harong para magbakal ka sa iyang pamanggihan. Kasabay kan makusog na oran asin madiklom na agihan, iyon na palan ang huring pagkakataon na mahiling nindang buhay si Rosel. Ang pagkawara ni Rosel ang nagpabulabog sa bilog na syudad ni Naga, asin si Isay ang mahuna na makalihis ang anom na aldaw na paghanap kan mga otoridad sa bakanting lote lang pala harani sa indang harong, madidiskubre ang mayo ng buhay na si Rosel. Ang mga sitwasyon na ini ang presko pa sa isip ni Nanay Juvie Bandojo, asin kang siya balikan kan GNN TV 48 Naga News Team para aramon ang estado kan kaso ka sa iyang aki. Dai ka ini mapugulan ang sa iyang pagluha habang iniistorya ang pangarap na maging nurse ni Rosel na dai na narealisar, pati na ang mga aldaw na dapat subuot kaibahan niya sa iyang aki. Pero masakit-sakit. Masakit pa. Grabe kayang nasayang naman sa aki ko, sa pangarap niya. So, gusto may man para sa iya. Nawara sa na itong bigla. Kaya, sang niyan talagang, so pagkawara niya talaga, garo, bangongo talaga itong Marisa Muya sa pamilya. Kaya sabi ko, although dahil naman talaga may babalik ang buhay kan sa aki ko. Talagang hustisya ang pigpupursigiming maitaw sa iya. Iyo ang pigahagan ko man niyang kuta. Kalang sakod mo niyan bagamayo pa man bagamang so resolution baga da ipamanida na sakod mo niyan. Sa loob ng 2 taon, dai nagpupundo ang sedang pamilya na bantayan ang dalagan kang kaso. Susog kinanay Juvie, hastang ngunyan, mayo pasubot ng resolusyon asin dai pa man nababasa ang kaso na sa inang pinagfalkan bulan ng Enero ka nakaaging taon. Naghagad naman sinda ning tabang sa paagi ning pagpapadara ning surat kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla para mas maparikas ang pagrepaso kan kaso asin maitaw na sa sinda ang maulyas na hustisya. Ngunya na June, may nag-abot sa Muya na hali na naman duman sa DOJ Action Center pa lang tong pigpa-follow upan mingani. Tapos, naso nag-abot na surat, ang sabi, sakod ngunyan ngaya, da ipaman pala na babasa so, pig-file ming case. Sabi ko, kada apod ta duman ang sabi na basa na resolution na lang. So nag-abot ngunyan na latest, da ipaman daan na babasa. Kaya sabi sa Muya, mag-apod niya kamo sa Action Center, pigtawan kaming number na, iyong mamihan nga ning tig-aapodan. Kaya sabi ko, sige talang ang apoduman, garong ako natugaan lang kitang nabasa na ninda, pero daiman. Hagad ni Nanay Juvie asin kang sa iyang pamilya na madangog ang sa indang agrangay asin liwat ng matauan ng justisya ang ginibo sa iyang aking si Rosel. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Mayor Leni Robredo asin 3rd District Congressman Nelson Legacion parehong naging bisita sa 2 aldaw na graduation ceremony ka Naga College Foundation kanakalihis na semana. Ang detalye sa report ni campus correspondent UG Nueva. Sa ika-78th commencement exercises ka Naga College Foundation na duwang aldaw pinagibo, sobra sa 2,000 estudyante ang naggraduar asin nakakuan man lain na awards ka nakaaging Huwebes asin Biyernes. Kaibahan ang sindang mga pamilya na testigo asin liabe kan sindang pagtatapos. Duwang commencement speakers ang nagtaonin mensahe asin insights manungod sa NCN graduates leading the forefront of sustainable tomorrow bilang pagtatapos kan mga estudyante sa kolehiyo. Sa ened na aldaw, naghera si Naga City Mayor Leni Robredo kan sa iyang mensahe sa sobra sa 1,000 na estudyante. Today symbolizes your entry into the real world, into a wider world,
one that can be more cruel and broken than the one you have come to know. But as you move forward, you will find yourselves caught in many moments of uncertainty, with dark clouds hovering over your concept of the future. This is where you are called to hold your head up high, keep your steps steady, and show the true heart of a champion. In those moments, remember the community that raised you, this institution that trained you, and the city that believes in you. Let your Naga College Foundation education be your compass, and let the dream of Anmaugmang Lugar be your North Star. Sa ikadawang aldaw, nagtauman in insight si Honorable Nelson Nigacion, Representative 3rd Legislative District of Camarines Sur. That graduates of Naga College Foundation are not only employable but also capable of contributing productively to local and national development. This includes a strong focus on technical vocational education, industry academy linkages, digital literacy, critical thinking, and lifelong learning. Actually, preparing the graduating students to meet the current and future demands of the city, the Bicol region, and the country. Nagtauman ng pasasalamat asin mensahe si Engineer Mario Villanueva, President ng NCF, para sa mga graduating students. Today, as you step forward and receive your degree, don't see it as a finish line. See it as the beginning of something profound. You now hold the tool, powerful enough to build bridges across divides, to restore ecosystems, to amplify silenced voices, and to shape a tomorrow that is not only sustainable, but just, inclusive, and alive with possibility. Sigun kay Jamaica Angeles, batch valedictorian asin student from College of Art and Sciences, dakul siyang eksperyensya sa loob ng pirang taon sa NCF bilang estudyante asin pasasalamat sa institusyon. For my 6 years in NCF, it was overwhelming, it's full of up and down, but NCF really shaped me to who I am today, and I am truly grateful na napili ko ang NCF for my education kasi hindi lang siya quality education but your holistic development sa NCF mo siya makukuha. Message for everyone, for those who supported me, for those who believed in me, for my family, for my friends, to my GNM family, thank you so much, and I owe you everything. Thank you. Nagtauman ng inspiring message sa Colleen Ortinero, magna cum laude, halis sa College of Criminal Justice Education para sa gabos na estudyante sa NCF. So class of 2025, let me ask you, when tomorrow comes and there is yet no road ahead, who will have the courage to carve the first path? When the future feels empty and uncertain, who will plant the first seed of change? When the world is breaking, who will choose to build it? The answer isn't somewhere else. The answer is us. We, the NCN graduates, are the leaders of a sustainable tomorrow. Sa selebrasyon na ini, igwang surprise guest artist na pag-imbitaran ang NCF na nakiselebrar sa graduations kaibahan ang duwang kapuso star asin PBB ex-housemates Ashley Ortega asin Will Ashley. Manlain na emosyon, regalo, medalya, certificates asin diploma ang naresibi kan mga estudyante na pano ning kaugmahan kay baan sa dama pamilya bilang patunay kan sa idang pagtatapos sa Naga College Foundation. Para sa GNN TV 48 Naga, Eugene Nueva,
Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Congressman, pinagsubo kasi ng mga sila na isuspindir ang Sa tao ka mga isyo sa warong drugs, palagos man subot ang higit na ang tubig baha. Noong binabot pa sa lampag na magiging siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? The future's in our hands. Deep into the future. We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF.
natin diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano.